Iya. Ba mangandrö ita. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. He Ama Lowalangi ma si so ba zorugo yaŵa. Ma'angarifuli döimö ba zi mane falaŵa luo So'aya. Ya'e göi ndraonogu si hadauga. He onogu ono matua, ba he onogu ono alawe awö ndra ma'uwugu. Ba no si föfö wo'ölöra, ba labe'e ögu, ya'ira iraonogu. Börö me ba danö Sagaröu so ndraonogu misa ösa ba danö Werato. Ba andrö hasara dödöra, wame'e ögu fakhe, ba wangandrö howuhowu khö Namada Lowalangi si so ba zorugo. Ba u'andrö khöu Tua Yesu, ya'ugö öfahowu'ö göi göma andre, nibe'eu ba ndraonogu, ba labe'e ögu. Fahowu'ö khöra itoröi, he fonowi, he fobawi, he fomanu ba dahalöŵöra tanö bö'ö, ba ya'ugö öfahowu'ö khöra Tua Yesu. Ba he iraonogu, ira ma'uwugu, he si so ba zikola. Ba ya'ugö öfahowu'ö ira. Ba he ira ono dalifusögu, ba ira ma'uwugu ono dalifusögu. Ba ma'andrö khöu So'aya. Bokai dödö ndra ma'uwuma andre, Eheha Ni'amoni'ö, ba ena'ö göi agatuatua ira, be ba dödöra Gehehamö, sanuturu lala ba sangatuatua'ö ya'ira. He Ama Lowalangima, iraonogu andre he onogu ono matua, he umönögu, ba he onogu ono alawe, ba he umönögu ono matua, ba ira ma'uwugu. Be'e khöra wa'atuatua So'aya. Be'e bokai dödöra Eheha Ni'amoni'ö. Be'e khöra wahasara dödö. Fahasambua wangerangera ya'ira iraonogu si no owulo ba zi mane falaŵa luo same'e gögu. Ena'ö ha sambua wangerangerara So'aya. Ena'ö lö aboto wangerangerara. Ena'ö ha sara dödöra. Na hadia nifaluara ba we'asora ba gulidanö Tua Yesu. Da'ö ni'ohegu tanö fanau. Be'e khöra wa'atuatua, be'e khöra wa'anogölu. Ba ya'ugö öfahowu'ö ira göi, Ama Zo'aya ya'aga Yesu Keriso si so ba zorugo yaŵa. He Ama Lowalangima, ba da'ö ni'andröma khöu ba zi mane falaŵa luo. Ba ya'ugö göi si lö hadöi, böi anofunofu. Wa labe'e ögu wa si andre fo'ölöra iraonoda. No la'efasi khöu wame'e göu mege. He lö sahori so ira me lö da'ö. Ba no labe'e khöra wa labu'a wo'ölöra, ba zi no labe'e göu mege. Ma öŵa'ö ha wa la'oto'oto dalu. Tenga la'oto dalu. No labe'e wo'ömöra. Fagölögölö ira wamosumange ya'odo ba he ya'ugö. Lö ni'otora talu. Ba öfahowu'ö ira göi. Ena'ö anau nosora ba gulidanö. Ba ena'ö göi ha omuso dödöra ba lala wofanöra, ba lala wohalöhalöŵöra, ba he ba döröwara misa So'aya. Ma'andrö khöu Ama Lowalangima, ba öfahono göi zatua si no mondröi ulidanö. Böi ya fakaonikaoni ia, ba böi ya fatabutabu ia. Ahono ia, me no ökaoni ia tanö khöu Tua Yesu. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Mangawuli gati yaŵa. Manakonako ya, Bang. Ha? Manakonako ya, ba si so. Lö so yana sa. Lö. Modi ira mana itu? Mi'o'ö khönia belum? Modi ua. Ha? Modi. Ua, ua, ba seu. Iza putu mama. Ira motri-motri lalu manoka-noka. Apa itu? Suka sih. Hai. Aku apa tuh, Bang? Lö saya mbak aku lihat nggak sana, gimana? Ya. Siap, orang umur mulang situ. Itu saya. Makan, Mama.